Bilang apa ikan? Halo ikan. Ikan. Yo ikan. Bilang apa? Ikan. Iya, bilang apa ikan? Halo. Halo apa? Halo ikan. Ikannya warna apa? Warna kuning, warna orange. Jangan terbang. Warna apa ikannya? Warna orange. Ikan. Halo ikan gitu. Ikan. Iya. Basah nggak? Halo ikan. Halo ikan. Basah. Halanya mau ikan yang lain? Lihat ikan yang ini. Nih. Ikannya kecil. Gak mau ikannya kecil. Gak mau ikannya kecil. Gak boleh, gak boleh. Mau ikan yang kecil nggak? Ikannya kecil. Oke. Mana? Ikan. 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 Burung kakak dua joget joget aja. Mana burungnya dek? Bye burung. Bye burung. Ada satu lagi burungnya warna merah. Kura-Kura. Lagi makan. Apa sayang? Bukan cicak, kadal. Ini kalau atak ini waktu itu beracun, cuma di sini udah nggak beracun. Jadi dia masih kontrak doang, bukan bawaan. itu lebih besar, itu lebih mahal. Nggak sampai ekstrim ya, berubah warnanya nggak ekstrim, cuman lebih tua, lebih muda doang. Iya. Nih, dia lagi cara sih. Dia bisa jadi orange semua badannya. Kenapa? Ini kan ada hijaunya ya. Iya. Dia bisa jadi orange semua. Oh. Berapaan tuh mas? Ini kita jual di 13 juta. Tapi digigit enggak? Enggak, kita di sini enggak ada yang gigit. Enggak, saya takutnya kayak toke gitu kan, toke dilarang giginya gitu ya. Ini yang versi warna hijau. Bukan cicak deh, bukan cicak.
jam sekali nyemprotnya. Apa sayang? Kalau di outdoor, Bukan cicak. Bukan cicak. Kalau semi indoor kayak gini nih, biasanya kan kena matahari kalau pagi. Paling 3 jam sekali nyemprotin. Cicak ding, bukan cicak ding.